Tapi kan udah pindah kontrakan. Nah, kontrakannya itu lebih gede dari kontrakannya si Pur. Nah, dia ngajakin gua tinggal bareng sama dia. Tapi kan Jak, katanya Bang Opik mau ngajak istrinya sama anaknya. Dia bilang masih lama, soalnya mesti ngurus pindahan sekolah. Nah, ngurus pindahan sekolah dari daerah ke kota itu ribet. Ya, kalau gitu mah Jak, saya mah terserah kamu aja. Saya mah abstain. Ah, lu mah dari... Gua dong. Kalau cuma nemenin, gue nggak bisa. Yaudah deh, gua traktir. Gue ngikut ke depan ya. Gue parkir di gang 3. Ya. Udah kagak usah. Sekali-sekali gua bayarin. Wih, cakep tuh. Pak Haji, biar ojek bayar ya. Tapi ntar. Iya. Jak, ntar boleh aja. Tapi lu jangan lupa balik ya. Iya, kalau ojek kagak balik, sono samperin ke Depok. Jauh amat. Iya. Lama amat si Naim. Oh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya. Waduh, udah lama di. Oh. Iya. Tadi gua nyari baju dulu di lemari. Pas gua lagi nyari-nyari baju, gua lihat ada jas lama gua. Jas apaan? Jas yang gua bikin waktu si Tajudin kawin, Rod. Masya Allah, itu yang udah jas lama, Im. Iya, Rod. Makanya gua mau kasih ke siapa ya, biar kagak menu-menuin lemari gua. Lu, Beh, kasihin saya aja tuh. Kebetulan saya gak punya jas. Emang lu mau, Di? Ulu yang mau atuh, Beh. Ya udah kalau gitu, ntar habis mancing lu ke rumah gua ya. Sekarang aja tuh, Be. Saya penasaran pengen lihat jasnya kayak apa. Lu gimana sih, Di? Ini mau mancing. Rod, biarin aja. Ngapa lu yang marah? Makin cepet tuh jas gua kasih ke si Odi, makin lega lemari gua, kagak menu-menuin. Setuju, Be. Di. Yuk. Ade bro, Nah, lu jangan lama-lama mikirnya. Begah juga gue di kontrakan sendirian. Iya, ntar gue pikirin. Udah, gue balik pangkalan dulu. Iya. Makasih ya. Ya. Bentar ya, Di. Gua ambil jasnya dulu. Iya, Beh. Jangan lama-lama. Elah, Rod. Iya, bentar. Gua awel amat sih, ah. Ini di jasa. Ulu. Jasnya meni bagus pisan. Buat lu, Di. Bener, Babeh? Iya. Alhamdulillah. Makasih ya, Beh. Aduh, kalau begitu, Beh, saya pulang dulu mau nyimpen jas ini sebentar ke rumah ya. Iya. Ya elah, taruh sini aja dulu. Ntar pulang mancing lu ambil. Rod, biarin aja ngapa sih si Odi naruh jasnya. Kita duluan, ntar si Odi nyusul. Bener kata Babe, Ji. Ya udah tuh, saya pulang dulu ya. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jadi gimana, Tis, menurut lo ya? Gimana apanya, Jak? Kamu kan belum cerita apa-apa sama saya. Oh iya, gua lupa. Jadi gini, si Opik kan udah pindah kontrakan. Nah, kontrakannya itu lebih gede dari kontrakannya si Pur. Nah, dia ngajakin gua tinggal bareng sama dia. Tapi kan, Jak, katanya Bang Opik mau ngajak istrinya sama anaknya. Dia bilang masih lama, soalnya mesti ngurus pindahan sekolah. Nah, ngurus pindahan sekolah dari daerah ke kota itu ribet. Ya, kalau gitu mah, Jak, saya mah terserah kamu aja. Saya mah abstain. Ah, lu mah dari dulu kalau suruh milih absen mulu. Ya gimana lagi atuh, Jak? Abstain itu adalah pilihan yang paling aman. Mau salah atau bener, nggak jadi beban ke sayanya. Mau kemana lu? Kebelet, Jak. Din? Ada apaannya? Lu kenal kagak sama orang yang baru pindah ngontrak? Siapanya? Namanya Opik. Udin kenal. Emang kenapanya? Dia kayaknya orangnya baik ya. Enya ketemu dia di mana? Gini, Nyak tadi habis beli sayur bareng si Ratna. Ada anak-anak main bola. Bolanya kena belanjaan si Ratna, jatuh dah ke jalanan. Nah, si Opik itu yang bantuin ngumpulin belanjaan si Ratna. Punya jas baru, punya jas baru. Kit, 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 kit. Pak, Tis, nggak jadi mancing. lu enggak, Tis. Bapak mau naruh jas dulu. Itu teh jas siapa, Pak? Ini teh jas dikasih sama Babe. Katanya udah belasan tahun nggak pernah dipakai. Ya, Bapak minta aja, Tis. Ntar ah, ganti dulu. Nih. Nih, coba dulu. Bagaimana, Tis? Jasnya sih ngepas, Pak. Tapi nggak apa-apa. Bapak teh pakai jas emangnya mau kemana atuh? Lulu, Tis, kalau soal make mah kemana aja tuh. Yang penting sudah punya. Kan bisa dipakai buat hajatan, buat hari raya. Yang penting Bapak sekarang sudah punya jas baru. Iya, Pak. Tapi Pak, nih jasnya kotor. Terus bau apek lagi, Pak. Mesti dicuci dulu. Bener, Tis. Ya udah tuh, Bapak cuci pakai deterjen aja ya. Jangan atuh, Pak. Jas itu cucinya harus di laundry. Kalau dicuci sendiri, nanti bakal rusak jasnya. Bener kata kamu, Tis. Ya udah atuh anter Bapak ke laundry yuk. Ya udah, Bapak masukin dulu sepeda sama pancingannya. Iya. Nih. Ya, Udin jalan dulu ya. Iya. Lu ngapa, Din? Mata Udin kena bawangnya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Min, udah lama ya kita kagak ketemu. Iya. Lu kerja di mana sekarang? Sekarang itu gua ke... Ntar dulu ngobrolnya, soto udah dateng. Ya udah deh. Silakan Mbak E. Ini saya. Nasinya ya. Bukan meong. Bu, kalau ngelondri jas berapa ya? 20.000. Selesainya kapan? Besok udah jadi. Oh ya tuh. Tis, ini Tis. Ini, Bu. Tis, kenapa jadi ini? Maaf, Pak. Ini, Bu. Lu kerja di mana sekarang? Gue kerja di ITC, jadi SPG toko. Wih, keren amat lu. Toko apaan? Toko pakaian bayi. Oh, pantesan. Pantesan apaan? Pantesan bibir lu kayak kompeng bayi. Bukannya lo ya? Nah, lo sendiri kerja apaan? Ngojek. Ngojek. Ngojek online atau mangkal? Gua mangkal di pangkalan dekat rumah. Seriusan lo? Iya beneran. Bohong. Beneran kompeng. Sampai. Alhamdulillah. Tis. Pak, nanti langsung ngojek ya? Oh iya, Tis. Bapak juga sama, mau langsung mancing. Soalnya udah ditunggu sama Haji Murad sama Babe. Ya tuh, Pak. Assalamualaikum. Ya, salam. Halo? Iya, Tar. Gantiin shift lo. Di mana? Oh, ibu lu sakit. Ya udah deh, ntar gua kesana.